acquis de droit. Durant l'hiver, je suis restée à l'intérieur et j'ai fait s'entrechoquer les tasses, réduit en purée les tomates et les ai mises en conserve, jusqu'à ce que la théière crie et que le thé soit saumâtre et sente la bile et que l'arbre à chaussures fleurisse dans le placard. Ensuite, j'ai envoyé un petit mot. Je t'en prie, épouse-moi. Les pâquerettes sur les stores sont couleur coquille d'œuf et saignent. Et le porc pue dans son assiette. Et l'amour m'a rendue énorme et terrible, comme un lumineux champignon atomique au-dessus du lac. Arrache-moi de cette maison comme tu arracherais un enfant de l'épave d'une voiture. Les angles de cette maison sont coupants comme des rasoirs. Et ici, la collision a fait plusieurs morts. Je te promets, je serai abrutie et abattue de douleur. Le lit pour le sexe et la fourchette pour les aliments. Je t'en prie. Épouse-moi, arrache-moi de cette maison où mon père prend ma langue comme un amant, où la photo de famille pleure sur le mur où j'ai dansé tout l'hiver parmi les gravats maladroites et inutiles sur un tapis de torchons devant la cuisinière qui bâille obscène, devant le sourire terrible du grille-pain. Je te promets, je serai une épouse candide, rustique et accueillante, comme une ferme dans la neige. To whom it may concern, during the winter, I stayed indoors and rattled the cups, brained the tomatoes and canned them, until the teapot shrieked and the tea turned brackish and smelled like bile, and the shoot tree bloomed in the closet. Then I sent a simple note, please, please marry me. The daisies on the shades are eggish and bleed, and the pork reeks on the plate, and I've become a girl, huge and dreadful with love, like a mushroom cloud floating luminous over a lake. Lift me out of this house as you might lift a child trapped in the scraps of a car. The edges of this house are razor sharp, and the collision here has left several dead. I tell you, I will be limp and simple with pain, the bed for sex and the fork for food. Please marry me. Lift me out of this house where my father takes my tongue like a lover, where the family portrait wails on the wall, where I've danced all winter among the rubble, clumsy and pointless on a rug of rags, for the stove obscene in his gaping, for the toaster's terrible grin. I tell you, I'll be a guileless wife, rustic and homely as a farmhouse in snow.